tepak, yo keno naik perahu. Oh, naik perahu. Baru sapa kawase pendalame sangat. Mako apabilo nok gi lagu tu, dio tupe satu kapa. Pokcik, pokcik lah dio bawok perahu. Bawok yo nok gi ke kapung tu. Tengoh-tengoh jale tu mako profesor tu tanyo, "Pokcik, pokcik ngaji sekoloh dok?" Katonyo pokcik tu, "Sayo tok ngaji, Prof. Ambo kijo kapung lagu ni." Pokcik rugi ke 1/3 umur pokcik kalu tok sekoloh. Bodoh, takdok ilmu. 1/3 umur pokcik takdok. Lepah tu, pokcik tu senyap. Dio nok kato, guano muko dio profesor ke PhD. Kok kayuh pulok. Kayuh, kayuh, kayuh. Pokcik ngaji ilmu sains, sains anatomi ko, pokcik ngaji? Apo namo rima tu, doktor? Sains anatomi tu lah. Oh, sayo tok ngaji. Pokcik kalu tok ngaji sains anatomi ni, tubuh ni, 2/3 umur pokcik paka bue lagu tu. Banyok bendo pokcik tok tahu. Senyap pokcik tu. Kayuh. Oh, kayuh. Kayuh, profesor ke dio tanyo, "Pokcik ado ngaji ilmu sains sosial ko, sains masyarakat ko, gapo dio ko?" Pokcik tu kato, "Sayo tok tahu tu ilmu lagu tu. Gapo dio tu?" Pokcik kalu tok ngaji ilmu tu, 3/4 umur pokcik ake takdok. Kerano ilmu ni sangat penting tu. Pokcik tu kato, "Ambo tok tahu, takdok rezeki kali." Oh, tengoh kayuh tu, kapa dio bocor, perahu dio bocor. Ah, sudoh. Perahu tu bocor. Katonyo profesor tu kato, "Ah, sudoh pokcik. Perahu kito bocor ni. Lagu mano?" Pokcik tu kato, "Ah, sudoh. Nok tapung lagu mano eh? Ah, takdok. Lemah doh kito sekali ni." Mano pokcik tu tanyo, "Prof ado ngaji ilmu berene ko dok?" "Oh, dok." Berarti Prof telah menghilangke semuo usio Prof. Dio pun terjun berene, profesor tu hok biso semuo ilmu, lemah mati. Tengok sidik sapo dio pado maso tu. Sakni dio kato 2/3 umur, tiado dio. Gawe tu kato, "Pokcik belajar dok? Prof belajar dok ilmu berene?" "Oh, sayo tok tahu tu." Allah, Prof telah menghabihke semuo usio Prof.